Ọtẹn ne ọ gberra, ivbi ima a rrie ẹvbo ebo, iran ya ye school odọ, edian ẹ ma ke asa ne iran. Iran vbe ye school ne ọ do ya, iran do ya winna ne ima. Ebo, iran do gha gbẹnnẹ ebe do ya ru ẹwẹn ne ọ dẹ ma na. Bọbọ na nian, ivbi ima gha ye school odọ, iran ghi dee, iran ne mu Nigeria na, iran mu ẹre gha, igho rrọọ, iran rhe ya ẹre ne avbe oyi ẹre ni, ne ọ khọ a rhuan iran, khọ ta khọ owiẹ a rhuan iran. Iran mu ya rre ẹre, iran na wẹ ne ivbi ima, ebo ni, iran ghi die edian, rhọkpa ye ẹvbo iran ro ne iran rre. Okay, make una hear this one now. Far back years wey e don pass for back, our children dem go run comot for here go abroad, go school for that side, learn work, go use am work for house. Our oyibo land, oyibo kpakpa wey dey their country, dem come here come work. Now, now, una don spoil here patapata. Ẹhẹn. Our children wey e go, dem no wan come back again. Talk less of oyibo wey dey their country. Na so. Wa ghe o, erhẹn na la Aboki owa, Aboki na la Uvolodẹ, ọ na de fi ẹgbe reserve, ya san fi ẹvbo ne ọ ghẹ. Erhẹn ni, wẹ ma he dọ ẹre yọ. U na wẹ ne a dẹ egbe dada Aboki mu a dee. Sokpan unu wẹ gba Aboki ua, abi unu dizi gha? Okay. Fire enter Aboki house. Aboki come see Bosi o, he come run comot make he no go there. Now, now, you never quench this fire. You go carry Aboki come back. Make he come enter this fire wey you never quench am. Oga, you wan commit murder, abi murder? You wan commit murder? Hey. You wan commit father or mother? Baba na nia. Wa ghe. Ọmwa nẹ, ne ọ ya ye owa mọ mi igho, ọ na gba agreement ne ọ wegbe mwẹ wegbe uki iran. Ne ọ ya sa werriegbe. A na do mu ọmwa ni a rrie ẹvbo ebo. Uwẹ na dẹgbe a dee, na dẹdẹ a dee. Ne ọ do wẹ baba. Ne ọ do ye uki sẹ ya wẹ soyi. Ọ, ekaba. Ne ọ ya do a sẹ agreement ọghe owa ne ọ mu rin. Ezagie okporu. Ọ vbe gba guọguọ ya. Okay. Ọ gba guọguọ. Make una hear this one now. Person go call your money. Take all that agreement. Strong, strong agreement. Stay in house. Take carry pikin go abroad. Then now you go carry this pikin come back. Make you come dey learn piece of cloth together. Make you come dey learn tailor. So many wuru wuru together. Okay, fowl blood, e no dey reach for person o. Hey. Mama Kiriọ, emwi ne ọ ye okpia miẹn aro, ya gie ọvbokhan rẹn, u igbe a gia ne ọ wegbe vberriọ. Emwi ọba, a na miẹn ekọnkọ vbe ada. Evba ni ne ọ yan ma de ọ yi. Ọ ma, vbene ọ ye na, ovbi akhe, ọ zozo ni ya khe. Ovbi akhe, ẹ gba tẹtẹ mwẹ. Ovbi akhe, ọ rhie ehe, iye akhe rre owa. Wa i yerre wẹ, ukpukpẹ ne ọ ma na bu ni wan, bọbọ, ẹ a si ẹre, ne a na bibi odẹ, kevbe ne a na mu ozẹ ba, a khian ọma, odẹ owa, a ghi wẹ emwi ghe. rhokpa gbe irhu asa. Usose ya o. Hey! Ẹzọta. Yahoo. Wẹ a ghi moto na ni wan, Usose ya. Ediẹn do ma do wa ta, ediẹn do ma do wa ta, tẹyẹn ibata ya da zọ wẹ nẹ. Ewe ediẹn do ma do ghe, ediẹn do do wa ta, sẹyẹn ibata ya da zọ wẹ nẹ. Ọ mẹ ghi kpikpian wẹ, uwu ibata ne ọ yan ghae. Erhẹn ye egbe bu ne ọ ye wẹ ma zọ nọ ọghọghọ ne ọ zọ gbe gbagbo. I gha ye libo kurri owa, I gha ye libo kurri, I gha ye libo kurri. Oghe mwẹ. Akaba ka ta ẹvbo na wẹ ne okhuo mwẹ si yo. Vbene I na ka ta ẹre, agbọn keghi wẹ ọdẹn wa gbe. Okhuo mwẹ ghi rre nene, ọ biẹ ọmọ ma ghi ọmọ. Erha ghi mwẹ iwinna, iye ghi mwẹ iwinna, ibo zẹghẹ ni ka ẹre, erhọkpa ghi miẹn igho ye ẹghẹ. I wẹ deghẹ ghi emọ kan te ye libo kurri owa, yọ wa nọ. Emọ na ghi ghe, iran na tie egbe iran. Ivbi iye mwẹ, vbe a khian wa na hẹ, a ma khẹke ne ọ rẹn wa do dọ rẹn digha vberriọ. Iran na do la ẹgbo, this is a story Nigeria will never forget. Very, very big story. Oghana. Oghana ni wa gha na. Wẹ do ghi iran ni wan, iran na wẹ ọmwa mwẹ mẹ ti zọ mwẹ digha vberriọ. Ivbi iye mwẹ.